Tui furi giyói de. Diyan maijjé de banaibár. Diyan. Ó kuna wana office accíl. Te yiánor right side e moktob. Yiánor right side e abar mosjid. Te latrine ar yián tu oin dóijje, keéngori dóijje, keéne dóijje, yián añára no zani de. Añára zani de hoddúr foijjonto oin ekkán gorí dóriyóre, hoddúr foijjonto dóijje, mani dhoóñr mikká óiye, tarfor beggúnottú zankari óiye de, yar age honikka zankari nái. Keéngori dóijje, keéne dóijje, yián añárattú zani no fari. Tor zeggúne dóijje mottor zar zar boitte tete, ze deikké te ar zonore dhahá diye, ar zonore dhahá diye, ar zonore dhahá diye. Beggúne ek bái ar ek báire zan basaiye, malor honikka lalis no gore. 3ta baze oin dóijje toi ei mane ki adá gonthar bútore fura furiyóre hák ói giyói, meçi ói giyói, te meçiyóre baade tarfor añárar beggúne bái ende, beggúne ekzonore ekzone modot goríyóre, hár eggúa báiyore baáre neelai féle. Toi iya, uán mazé tuáñra táko deri no? Ji, añára iyan mazé. Iyan ede sorkari zaga. Te afazote toi iyan ede hoto dinor bútore ói zaiboi, tara ene hon? Na, añárare foila thaim dile, 15 dinor thaim diye, ehón thaim 15 din no lage, iya, komse kom añára andaz mazé iyan ki, iyan tara. Ede ekkán somossá de iyan añára ziba foundation añárare zaga diyé, mane iyan añára zakat foundation e ziyán zaga diyé, but ede kessú zakat foundation or zaga loiyóre ki problem asé? Oinno yu government loiyóre. Government hoódde ki añárar zomin, zakat foundation hoódde añárar zomin, tara kessú gorí ede ki gorér? Iyan olla buli ekkán gorí mamala soler, etolla buli ede ekkán gorí time lager, noile bout joldi banai félai de tara. Iyan ede hoto mazé to video de zuwa, ei ban giya ban de. Pore sai gidi niki? Beci uñsor. Ede tani BMW gari. Tara nikal na yaar. Bike, bike. मेरा नहीं है भाई। Walaikum salam.